Welcome to Italian Express. Learn Italian. First, we know I'm busy. I'm busy. In Italian, sono occupato. Sono occupato. Here, sono means I'm, occupato means busy. Then we can say I'm busy. Sono occupato. Sono occupato. I'm busy. Okay? Then I'm tired. I'm tired. In Italian, sono stanco. Sono stanco. In Italian, sono stanco. I'm tired. Sono stanco. Here, sono means I'm, stanco means tired. So we can say I'm tired. In Italian, sono stanco. Sono stanco. Okay? Sono stanco. Then I'm sick. I'm sick. In Italian, sono malato. Sono malato. I'm sick. Okay? I'm sick in Italian. Sono malato. Sono malato. Okay? Here, sono means I'm. Malato means sick. Sono malato. In English, I'm sick. Okay? I'm sick in Italian. Sono malato. Then, I'm happy. I'm happy in Italian. Sono felice. Sono felice. Okay? Sono felice. I'm happy. Here, sono means I'm. Felice means happy. Sono felice. I'm happy. Okay? Then, I'm proud. I'm proud in Italian. Sono orgoglioso. Sono orgoglioso. Sono orgoglioso. Okay? I'm proud in Italian. Sono orgoglioso. Here, sono means I'm. Orgoglioso means proud. Okay? I am proud in Italian. Sono orgoglioso. Then, I'm lucky. I'm lucky. I'm lucky in Italian. Sono fortunato. Sono fortunato. Sono fortunato. Okay? I'm lucky. Sono fortunato. Here, sono means I'm. Fortunato means lucky. Okay? Sono I'm. Fortunato means lucky. We can say I'm lucky. Sono fortunato. Then I'm angry. I'm angry. In Italian, sono arrabbiato. Sono arrabbiato. Okay? Sono arrabbiato. I'm angry. Okay? Sono means I am. Arrabbiato means angry. Okay? Sono am. Arrabbiato means angry. So we can say I'm angry. Sono arrabbiato. Then I'm nervous. I'm nervous. Okay? I'm nervous in Italian. Sono nervoso. Sono nervoso. Okay? Sono nervoso. Here, sono means I'm. Nervoso means nervous. Okay? Sono nervoso. I'm nervous. Okay? I am nervous. Sono nervoso. If you like my video, then don't forget to subscribe my channel. Then we'll know about I'm sociable. I'm sociable. In Italian, sono socievole. Sono socievole. Sono socievole. In English, I'm sociable. Okay, here, sono means I am. A socievole means sociable. Sono socievole. I am sociable. Then we'll know I'm free. I'm free. I'm free in Italian. Sono libero. Sono libero. Sono libero. Okay? I am free in Italian. Sono libero. Here, sono means I am. Libero means free. Okay? Sono libero. I am free. Then
I'm surprised. I'm surprised. In Italian, sono sorpreso. Sono sorpreso. Sono sorpreso. I'm surprised. Here, sono means I'm. Sorpreso means surprised. Okay? Sono sorpreso. I am surprised. Then I'm concerned. I'm concerned. In Italian, sono preoccupato. Sono preoccupato. Ok? Sono preoccupato. Ok? I'm concerned. Sono preoccupato. Here, sono means I am. Preoccupato means concerned. Ok? Sono preoccupato. I'm concerned. Then I'm married. I'm married. I'm married. In Italian, sono sposato. Sono sposato. Ok? Sono sposato. I'm married. Here, sono means I'm. Sposato means married. Sono sposato. I'm married. Then I'm unmarried. I'm unmarried in Italian. Sono cebile. Sono cebile. Sono cebile. Okay? Sono cebile. I'm unmarried. Here, sono means I'm. Cebile means unmarried. Okay? Sono cebile. I'm unmarried. Then I'm fine. I'm fine. Ok? I'm fine in Italian. Sto bene. Sto bene. Sto bene. Ok? Sto bene means fine or okay. Okay? Sto bene. I'm fine. Sto bene. I have a request. If you like this video, then don't forget to like, comment, share, and subscribe. Then we'll know about I'm thirsty. I'm thirsty in Italian. Ho sete. Ho sete. Okay? Ho sete. I'm thirsty. Then I'm hungry. I'm hungry. Okay? I'm hungry in Italian. Ho fame. Ho fame. Here, ho means I'm. Fame means hungry. Okay? Ho fame. I'm hungry. Ho fame. I'm hungry. Then I'm sorry. I'm sorry. Most common sentence. I'm sorry. Okay? I'm sorry in Italian. Mi dispiace. Mi dispiace. Okay? Mi dispiace. I'm sorry. Here, me, I'm. Dispiace means sorry. So we can say mi dispiace. I'm sorry. Then I'm bored. I'm bored. In Italian, mi annoio. Mi annoio. Mi annoio. I'm bored. Here, me means I'm. Annoio means bored. Okay? I'm bored in Italian. Mi annoio.